ཕྱི་འབྱུང་བ་གི་ཐིམ་རིམ་གྱི་སྐོར་ལས་སླབ་དགོ་རུང་སླབ། ནང་སེམས་རྣམ་པར་རྟོག་པའི་གི་ཕྲ་རགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་སླབ་དགོ་རུང་སླབ། དོན་ངོ་མ་འདི་འཆི་ཁ་བར་དོ་འདི་གིས་ག་ཅི་སྟོན་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ད་སེམས་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་པས། ད་ཨ་ནི་སེམས་འདི་ངོ་སྤྲོད་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ། So why is this bardo of death so important to talk here? It is actually because whether you say the dissolution of the gross outer elements or the inner subtle mental conceptual thoughts. The reason is actually we have to make sure we understand the essence of the mind. So in order to give you direct introduction of the mind, that is why we talk about the bardo of dying or the death. ད་སེམས་འདི་ལུ་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས། ཁྱབ་བྱ་འཁོར་བའི་སེམས་ཟེར་སེམས་འདི་ལུ་རྣམ་པ་གཉིས་སྦེ་བཞག་ནི་ཞུ་ནི། So in the mind, we refer to two types of mind. The mind that has to be sprayed or pervaded, and the mind that pervades. So the pervading mind and the mind that must be pervaded. Mind that must be pervaded is the samsaric mentality, and the pervader or the pervading mind is the nirvanic mentality. དེ་ལས་འབྱུང་བ་གི་ཐིམ་རིམ་འདི་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཞུ་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་མཁྱེན་མི་ཚུ་མཁྱེན་མཁྱེན་ས་ར་ཨིན། མ་མཁྱེན་མི་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སེམས་འདི་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཧེ་མ་ལས་མ་ཞུ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་འབྱུང་བ་གི་ཐིམ་རིམ་འདི་སེམས་རྣམ་རྟོག་གི་ཕྲ་རགས་ཀྱི་ཐིམ་རིམ་འདི་ཞུ་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་དོན་དག་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། So for those, whether I present the dissolution of the external elements, for those who you know already, it's that it will stay as your knowledge only. And then for those who don't know about this dissolution, even if I present without letting you know about the quality of the mind, it may be again shooting into the blind target. དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་དང་པ་སེམས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་དགོ་པས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་ར་ད་ལྟོ་སྡོད་ས་གི་ས་གོ་འདི་མིང་འདི་སེམས་དོན་རིག་པའི་སྤེལ་ཁང་ཟེར་ངེ་གི་ལཱ་འདི་ནང་ལཱ་འདི་ར་ཨ་ནི་ས་གོ་འདི་ནང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། That's why I will talk a little bit about the mind, because I come from the institute called as Semden Rigpe Pelkhang, which means the center where we spread the understanding of mind and the meaning of life. སྤྱིར་བཏང་ནས་ཁ་ཙ་ལས་ལོ་རྒྱུས་དེ་སྦེ་ར་ཐོན་དོ། ང་བཅས་ར་གི་ནང་པའི་རིག་གཞུང་ནང་ལས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་སེམས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་དེ་ར་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་དེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གནས་ཚུལ་དང་གལ་ཆེ་དྲགས་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ལས་ཁག་དྲགས་ཅིག་ཡོད། ཨིན་རུང་ང་ར་གིས་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ནང་ལུ་གསལ་བཤད་ཅིག་འབད་ནི་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། So we have already noticed and listened to the presentation so far. The nature of understanding the mind is really, really tough subject. But whatever, I will make an attempt to present something about the mind so that you can walk with something in your pocket later on. སེམས་ལུ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གཉིས་ཡོད། དེ་ལས་དང་པོ་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ལུ་ཞུཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དེའི་སྐོར་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་ནི་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། So the mind which I classified earlier, the pervader mind or the pervading mind of the nirvana. ད་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ལུ་དོན་དག་གསུམ་ཚང་དགོ་པས་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། That pervading mind must possess three types of qualities or three aspects. སེམས་ཁོ་ར་གི་གནས་ལུགས་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཟེར་སླབ་ད་སེམས་དང་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཟེར་ཁ་ལས་སླབ་ད་སོ་སོ་སྦེ་ཡོད་དོ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན། དོན་ལུ་སོ་སོ་མེན། དེ་འབདཝ་ད་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་སེམས་ཁོ་ར་གི་རང་བཞིན་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཟེར་བ་ཅིན་འོད་གསལ་བ། དེ་གིས་ག་ཅི་སྟོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་སེམས་ཟེར་མི་འདི་གློ་བུར་དུ་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་གྱིས་བཟོ་བཟོཝ་མེནམ་ཅིག། ང་ཞུ་བ་སྨོ་ཤིག། So we have only 5 minutes left for the presentation. And the mind, when we say, and the nature of the mind, that's something we tend to think as two entities, actually, but they are not. The mind itself is the nature of the mind, and the nature of the mind, which we call it, is the mind itself. But then this very state of mind has one quality. That quality is called the luminosity. The nature of the mind is brilliantly shining, the luminous essence. དེ་ལས་སེམས་འདི་ལུ་དོན་ཚན་གཉིས་པ་འདི་ཚང་དགོ། གཉིས་པ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་འདི་འོད་གསལ་བ་རང་བཞིན་གྱིས་འོད་གསལ་བ་འབད་དེ་འབད་རུང་སེམས་འདི་ལས་མིག་གིས་མཐོང་ནི་གི་གཟུགས་རྣ་བས་གོ་ནི་གི་སྒྲ་སྣས་ཚོར་ནི་གི་དྲི་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་སེམས་འདི་ལས་སྣང་མི་སྣང་རུང་སེམས་འདི་གཟུགས་སྦེ་མ་སོང་སྒྲ་སྦེ་མ་སོང་དྲི་སྦེ་མ་སོང་། ཨ་ནི་འདི་སེམས་ཀྱི་ག་ཅི་ན་ཕྱོགས་སུ་མ་ཆད་པ། གཟུགས་སྦེ་མ་སོང་སྒྲ་སྦེ་མ་སོང་མི་གི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། So the next aspect is actually the mind is very instrumental in capturing the external sensory objects. It helps us to hear, see things, and perceive everything. But then, does the mind get changed in that way? Like, when we perceive things, do our mind get changed to that we perceive? Actually, no, it doesn't. The quality of the mind remains pure, and that is why it is unbroken. So the next quality of the mind is something I roughly think it should be claimed something like unbroken. It cannot be broken down into pieces or taken away or carried away by the external display or the dances of the mind which we actually perceive. དེ་ལས་གསུམ་པ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་འདི་གི་ལཱ་ག་ཅི་འབདཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་རྣམ་པར་རྟོག་པ་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ལ་སོགས་པའི་གི་སྒྲིབ་པ་འདི་ཚུ་སེམས་རང་བཞིན་གྱིས་འོད་གསལ་བ་འདི་གིས་ཕར་བསལ་བཏང་མི་ཁོ་གི་བྱེད་ལས་འདི་ཨ་ནི། དེ་འབད་ནི་འདི་སེམས་འདི་སྒྲིབ་པ་སེལ་བ་ལུ་རྐྱེན་གཞན་ལ་ལྟོས་མི་དགོ་པས། ཨ་ནི་གསུམ་འདི་ཚང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། So the another aspect of the mind is actually it's a purifier by itself. So in order to purify, what do we need to purify? To purify the objects are the negative emotions like desire, hatred, and so on, so on. And but when the mind can destroy them, but you don't need anything external to help you to destroy these mental poisons. So the mind itself is the destroyer. So that is the third aspect, that which can remove the obscurations. So the mind itself has this power. ད་ཨ་ནི་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་མཁྱེན་ག་མ་ཤེས། མ་པ་ཏེ་ཤེས་ནི་ཁ་ལས་དེ་སྦེ་ཚིག་གཅིག་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་བཤད་དོ་བ་མ་གཏོགས་དོན་འདི་འདི་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ལཱ་ཁག་ཅིག་འོང་། རྗེ་བཙུན་ཏི་ལི་པ་གིས་ནཱ་རོ་པ་ལུ་གསུངས་མི་འདི། ཀྱེ་ཧོ་འདི་ནི་རང་རིག་ཡེ་ཤེས་ཏེ། ངག་གི་ལམ་འདས་ཡིད་ཀྱི་སྤྱོད་ཡུལ་མིན། ཏི་ལི་ང་ནི་ཅི་ཡང་བསྟན་རྒྱུ་མེད། རང་གིས་རང་ཉིད་མཚོན་ཏེ་ཤེས་པར་གྱིས། ཏི་ལི་པ་གིས་ནཱ་རོ་པ་ལུ་གསུངས་ནུག་གོ། དེ་ལས་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མདོ་ཡི་ནང་དུ་ལས་སྨྲ་བསམ་བརྗོད་མེད་ཤེས་རབ་ཕ་རོལ་ཕྱིན་གསུངས་ནུག་གོ། ཨ་ནི་ཚུ་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་དང་དོན་དག་གཅིག་ཨིན། ཚུར་བསྡུ་བ་ཅིན་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མི་འདི་མདོ་སྔགས་ཐུན་མོང་ལུ་མིང་ག་ཅི་སླབ་སྨོ། བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ། ཨ་ནི་གུ་བཀལ་ནི་ཞུ་ནི། So the mind, which is called as the all-pervading pervader or the pervading mentality of the nirvana, has to have these three kinds of qualities. And this mind, if I say this way, it sounds so easy, but in reality, it is difficult as well. Like, there are certain incidents that took place between Naropa and his student, Tilopa and his student Naropa. I'm sorry, I could not recollect. I cannot catch up the entire lines. And the next one is, the Buddha also says, the nature of the mind is beyond conceptualization, beyond expression, beyond our thoughts, like that. So that is actually the state of mind which we are looking at. And this one you can call by any names. That aspect of the mind, in one word, it is called as the essence of Buddha, Buddha essence or the Buddha nature. That is always luminous. ལགས་སོ། ད་མཇུག་བསྡུ་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་མི་ནིཊ་གཅིག་ཞུ་དགོ་པས་ཞུ་ནི་སྦེ་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ། རྟེན་འབྲེལ་གྱིས་མི་བཏུབ་པས། མཇུག་ཆུང་ཀུ་ཅིག་བསྡུ་དགོ་པས། བར་དོ་འདི་འདི་འགོ་ར་བཙུགས་མ་ཚུགས་ལགས། So please forgive me, even I have run out of time. For the sake of auspicious connections, I need to say some words, although I could not even speak of the Bardo teachings. བར་དོ་གི་དོན་ལུ་དོ་རུང་དྲག་ཤོས་ཀརྨ་དབུ་ར་ལུ་ཞུ་ཞིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ཅིག་དོ་རུང་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་ལོག་ཞུ་མ་ཞུ་བ་ནི་མས། So for the Bardo presentation, I will seek some more time from Daksho Karma Ura and then maybe present. ལགས་སོ། གུ་རུ་སྦེ་ཞུ་ཡི། དེ་ལས་ད་ལྟོ་ཞུ་མི་གི་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་འདི་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཡོདཔ་སྨོ་མེན་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོད། So this all-pervading mind, do we have right now? Yes, we do have. འོ་ན་ཡོད་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་ཧ་གོ་ཡི་ག་ང་བཅས་ར་གིས་རྟོགས་ཅི་ག་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་རྟོགས་མ་ཚུགས། But do we understand? Did I realize that? Did we? No. ག་ཅི་སྦེ་རྟོགས་མ་ཚུགས་སྨོ་ཟེར། ག་ཅི་སྦེ་རྟོགས་མ་ཚུགས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་རྟོགས་མ་ཚུགས་པའི་རྐྱེན་དེ་དཔེར་ན་ཉི་མ་དེ་ལུ་སྤྲིན་གྱིས་བསྒྲིབས་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་ཉིམ་དེ་དུས་རིམ་སྦེ་མི་མཐོང་མས་པོ། དཔེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མས། སེམས་རང་བཞིན་གྱིས་འོད་གསལ་བ་ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་མདོ་སྔགས་ཐུན་མོང་གི་མིང་འདི་ག་ཅི་ལོ། བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ། ང་བཅས་ལུ་ཡོད། ག་ཅི་གིས་མ་ཐོབ་མེན་ན། སྤྲིན་བཟུམ་གྱི་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་སེར་སྣ་ལ་སོགས་པའི་གི་ཨ་ནི་གི་སེམས་བྱང་ངེ་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ལུ་ཡོད་པའི་སེམས་བྱང་ངེ། སེམས་བྱང་ངེ་འདི་གིས་སེམས་ལེགས་ཤོམ་འདི་ཕར་སྒྲིབ་སྡོད་དེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་མཐོང་མི། Okay, my next translation is this. Anybody can read this? It means བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། Now I have to stop here. Well, I'm just jokes apart. Just for the sake of lifting your spirit from this drowsy moment, I just try to do that. Anyway, the nature of the mind is Buddha nature. We do have it, and why we cannot see it is actually because it is clouded. What are the clouds? The clouds are our own mental obscurations. This desire, hatred, you name it, the negative qualities of the mind. They are the, you know, beautiful clouds that actually obscure us from seeing the sun of our own nature. So this is the essence, reason why we cannot really, really realize the Buddha nature right now. ལགས་སོ། ཁྱབ་བྱེད་མྱང་འདས་ཀྱི་སེམས་འདི་ལུ་ཉོན་མོངས་པ་གིས་སྒྲིབ་སྟེ་སྦེ་འདོད་ཆགས་ལ་སོགས་པའི་གིས་སྒྲིབ་སྡོད་པའི་གི་གནས་སྐབས་ནང་ལུ་ཁྱབ་བྱ་འཁོར་བའི་སེམས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ལུ་ཡོད་མི་ཆ་ཁྱབ་འདི་ཁྱབ་བྱ་འཁོར་བའི་སེམས་ཨ་ནི་ཞུ་ནི། So when we have these obscurations packed in our storehouses, so this makes our mind being enveloped by these obscurations. That is why the mind to be enveloped, or the mind that has to be pervaded, is actually this obscure mind. ལགས་སོ། ད་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ། དུས་ཚོད་ཨ་ཙི་འཕྲོ་བརླག་བཏང་ཡི། ལགས་སོ། སེམས་ཅན་བདེ་དང་ལྡན་གྱུར་ཅིག། སྡུག་བསྔལ་ཀུན་དང་བྲལ་བར་ཤོག། བདེ་དང་རྟག་ཏུ་མི་འབྲལ་ཞིང་། ཆོས་ཀུན་མཉམ་ཉིད་རྟོགས་པར་ཤོག། Sorry, forgive me, I wasted some special time, and thank you very much.